Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Madam, happy birthday. Pangatlong birthday mo na dyan sa CDO Ang tagal mo na dyan. Ilang taon ka na? 16? 17? 18? 19. Parang 19 ka lang. happy birthday. Tsaka enjoy kayo dyan ni Belay. Ingat kayo palagi and hope to see you soonest. Happy birthday. Hi, Madam Risa! Happy birthday! Enjoy life and more years to come! Di ba? Ang taray ng mata. Sino ka dyan? Hi, Riza! Happy birthday! More birthdays to come. And stay healthy lang always. And, more suso to come. Palaki lang tayo ng suso. See you on March 27. Hi Ate Reza, happy birthday. Paganda ka lagi. Tapos, ingat kayo lagi dyan. Tapos, inom ulit tayo. Kailan? Risa, happy birthday. Enjoy your day. Ingat kayo palagi dyan ni Ate Belay. Magwalwal ka hanggat gusto mo, te, hanggang umaga. Marwalwalan to kam, more chikahan. I love you, te. Mahal naman kita, alam mo yan. Kaya Ate Bella, ingat kayo dyan palagi. Happy birthday, te. Love you. Happy birthday po, Mami Risa. I love you po. Kayo palagi dyan ni Papa Bella. I love you po. God bless. I love you po, Mama Risa. Ingat po kayo dyan ni Papa Bella. I love you. I love you. Ingat. Night. Mahal kita. Mahal ka. Happy birthday po, Tita Risa. Ingat po kayo lagi dyan. Happy birthday, Mami Risa. Happy birthday, Risa! Happy birthday, Tol. Happy birthday. Happy birthday, Ate Risa! Happy birthday, Mama Risa! Naway mag-enjoy ka ngayong kaarawan mo. Salamat sa mga tulong na ibinigay niyo sa amin. At more walwal to come. Happy birthday po, Mama Risa. Thank you po sa pagmamahal po sa amin. Happy po. Happy birthday, Mama Risa. Thank you po sa pag-support sa amin. Happy birthday, Marcy! Naway mag-enjoy ka ngayong araw na to. Salamat sa lahat ng suporta sa amin. Salamat dahil lagi kayo nandiyan sa amin ni Ate Belay. Kahit malayo tayo ngayon, sana mag-enjoy ka ngayong birthday mo. Deserve mong malasing. Again, happy birthday! We love you! Happy birthday! We love you! Happy birthday! I love you! Ingat palagi! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, ate! Happy We birthday, love Mami. you! Love you, ma. Ingat ka po sa work, ma. Na aming prinsesa, happy birthday. Now 40 ka na. Hindi na pababataan, no? Hindi katulad dati. Pero kahit ganun, kakaedad ka na, still young pa rin. Happy birthday sa iyo ni Kaya Risa. Dito lang si Dada para sa inyo. Kahit na medyo ako malayo, hindi tayo nagkikita palagi. Namimiss ko yung bonding natin.
Siyempre, yung samahan natin na tayo, na may kuya mo, sila JR, Mika, yan. Basta palagi kayong mag-iingat, saan man kayo pupunta, Belay, dito lang si Dada para sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Happy birthday uli. Sana enjoy mo yung birthday mo ngayon as a 40 na. Sipi mo, kailan lang, di ba? Pero ngayon, 40 na ang aming unika iha. Happy birthday ulit. Love you. Happy birthday, Mami Lisa. I love you. Happy birthday, Mami Lisa. I love you. Happy birthday, Happy birthday, Mami Mami Risa. Lisa. Kantahan mo daw si Mami Happy Risa. birthday, Dia. Isa pa. Happy birthday, Dia. Happy birthday, dali. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Dia. Oh, kiss mo daw. Kiss mo daw si Mami Risa. Happy birthday, Tita Risa. Ikaw. Happy birthday, Isa. Birthday, Mami Risa. Ingat po kayo dyan palagi. I love you. Happy birthday, Mami Lisa. Ingat po kayong dalawa ni Papa Bella dyan. I love you. Mwah. Happy birthday, Mami Risa. Ingat po kayo. I love you. Happy birthday, Happy birthday, Mami Risa. Mami Risa. I love you. I love you. Birthday. Happy birthday, Mami Mami Risa. Ada. I love you. Babu. Happy birthday, Risa. We love you. Ingat ka palagi dyan. Mahal na mahal ka namin. Miss ka na namin. Inuman na. Happy birthday, Ate Risa. I love you forever. Mag-ingat kayo palagi dyan sa Japan, ha? Happy birthday lang. Ingat kayo dyan palagi. Kayo dyan ni Ate Belay. Happy birthday, Ate Risa. I love you. Ingat kayo palagi dyan. Magmai ka lang hanggat gusto mo. Happy birthday, Ate Risa. Ingat kayo palagi na Ate Belay. Sana payagan niyo pa kami ni Lamika sa mga gala namin. Yun lang. Love you. Birthday na ni Riza, birthday na ni Riza, birthday ni Riza ngayon. Happy birthday, Sex Bomb Riza. We love you. Hi Ate Risa, I want to wish you a happy birthday. Enjoy your day. I wish you a good health and more birthdays to come. I miss you. Happy birthday, Tol. Ingat kayo lagi dyan sa Japan, lalo na't malamig. Uy, summer na. Ay, sorry, summer na pala. Sana marami pang birthday ang dumating sa'yo. Stay healthy and sexy. Miss na namin kayo. Uwi na kayo. I love you. Happy birthday, be. Miss ko na kayo. Sayang di tayo nag-aabot ng bakasyon ko eh. Bawi tayo next week ko. Ingat kayo palagi ha. Miss ko na kayo ni Pango. Bye-bye. Happy birthday. Hi, Tol. Happy birthday. Yan, ingat kayo lagi dyan. Basta wish namin sa'yo, sa inyo, good health and more success. Okay, happy birthday ulit. Happy 40th birthday. Wish ko lang sa'yo sana ay maraming birthday pa ang dumating sa'yo. At maraming blessings pa ang dumating sa inyo. At more projects para sa inyong mag-asawa para marami ka pang matulungan. Andito lang ako. Pag gusto mo nang kausap, alam mo naman, simula bata pa tayo, talagang
tayo na talaga ang magkasama. Hindi na mawawala sa atin dalawa yun. Kaya, sana dumating yung time na magkasama-sama ulit tayo. Tayo nila, Mami. Miss you. Happy birthday. Ingat. Bye. Happy birthday, Ninang. Happy birthday, Ninang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ninang. Happy birthday po, Ninang Risa. I love you. Yay! Hi, Ate Lisa. Nasa hospital pa rin ako, nakapag-fine. Pero kahit nasa hospital ako, babatiin pa rin kita. Happy birthday. Miss ko na kayo ni Ate Belay. Tuloy-tuloy nyo lang yung ginagawa nyo. Continue lang. Magiging success din kayo balang araw. Pati sa Eric Teresa. Happy birthday, niya ako eh. Happy birthday. Sana pa po kayo maging successful na Ate Belay. Miss na po namin kayo. Happy birthday. Happy birthday to you. Miss. Happy birthday to us. God bless. Happy birthday po, Mami Risa! Happy birthday po. Shot ko na. Shot ka lang, ate. More maayos to, Kam. Palagi kayo mag-iingat dyan. Mahal namin kayo. Birthday po, Mami Lisa. 40 ka na po. Happy birthday, Mami! Love you! Close your eyes, dry your tears, 'cause when I think